Hey guys, welcome to my finquita. I'm gonna show you the zucchinis. They're growing really good. Hola, ¿cómo están? Welcome to mi finquita. Aquí voy a enseñarles, voy a cortar algunos zucchini porque ya se están poniendo muy grandes y debes cortarlos antes que se pongan tan grandes para que estén más suaves, si no se ponen muy duros. Ok, vamos a enseñarles. Ven ahí, hay dos que están listos. Vamos a cortar esos dos. Hay varios. Ok, miren qué lindos están. Ponlo ahí en la cestita. Vamos a cortar este otro. Está aquí. Hay que tener cuidado con las hojas estas. Las hojas son un poquito pinchosas. Mira este bonito. Ok, voy a ir por allá para que cojas estos que están gigantescos aquí. ¿Sí? Miren para acá. Vamos a cortar este que está grandísimo. Oye, ahora hay que comer zucchini todos los días, yo creo. No, le vamos a dar a los vecinos. Voy a hacer unas cesticas y le vamos a dar a los vecinos. Sigue caminando para acá. Cuidado con las hojas ahí. Let's see what else. Okay, we got two more here. Okay, this one. Y este que se puso aquí gigantesco, pero todavía se puede comer. Oh my god, mira eso. Mira lo que hay aquí. Oh my goodness. Look at this one. Mira cómo cortó esto. Mira eso. Oh. Ok, aquí hay otro más. Y aquí, bueno, a ver, este también sirve ya, porque si no se pone muy grande. Este lo voy a cortar también, este que está aquí. No quiero cortar lo que no es. Vamos a darle la vuelta aquí. A ver. Alright, perfecto. Ya los otros están chiquitos y que crezcan. Vamos a salir por aquí. Aquí hay uno, aquí hay otro. Mira para acá. Este es otro tipo de zucchini, mira qué bonito. Striped zucchini. Oh, miren para acá. Miren para acá qué cantidad de zucchini. Ready. Okay. Aquí estamos. A storm came and look what it did to my plants. It was very windy. Vino una tormenta y miren cómo lucen las plantas. Había mucho viento. But I'm gonna fix them. Miren para acá. Esas tormentas peligrosas. Mucho viento. Todavía está lloviendo. Parece que con una escoba la barrieron. Pero no importa. Ahora las voy a arreglar. Bye. Much better now. Much better now. Ok. Ya están levantando. Ya las arreglé todas, más o menos. Y mañana, hopefully, cuando salga el sol, se enderezan. Esta es la mata de tomate que tengo aquí. Ella no sufrió tanto. Okay. Miren qué lindo. Ese zucchini. Okay. I've already fixed it a little bit. They're still really wet, and the wind was very, very strong. I wasn't here. I just got back from work. And found this situation here, but that's part of nature, and they're gonna find a way to get better. Yep. Ahora ya se van a arreglar. Mañana cuando salga el sol se vuelven a parar. Okay, aquí no sufrimos tanto y es que hubo mucho viento y mucha lluvia de repente. Pero ahora voy para allá para los tomates a ver cuál fue el daño en los tomates.
Aquí una que otra ramita caída. But no big deal. They're gonna survive. The good thing is I have this wall here that will protect me from the really strong wind. And that's a good thing. So, esa pared que yo tengo ahí las protege de los vientos, porque aquí soplan unos vientos tremendos cuando vienen las tormentas. Pero llovió como 2 o 3 inches de agua con mucho viento de repente. Pero todo bien, todo tranquilo. Aquí yo voy a ir arreglando las hojitas, viendo si hay alguna partida. Por ejemplo, esta de tomates, ¿ven? Se salió un poco, pero ahora voy a buscar algo y la amarro ahí para que se enderece de nuevo. Y nada, todo bien, todo bien. Yo venía del trabajo preocupada porque hubieron unos vientos muy grandes y nada más estaba pensando en las matas manejando del trabajo para acá. Pero ellas están bien aseguradas. Yo las tengo todas amarradas a los palitos y los palos son bien rígidos. Todo va a estar bien. ¿Verdad, Mango? Todo está bien, Mango. Oye, pero qué tormenta. Y Fresa, que tú estás arriba, ¿no te quieres mojar? Bye.